Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, асчыттар биэрии барыгытын уруйдуу, айхаллыы көрсөр өссө биир үтүө мааны сааскы күнүнэн уонна бүгүн буоларын да курдук эһиэхэҕэ эмиэ минньигэс рецептарбытын үлэстиэхпит. Инньэ диэн туран бүгүҥҥү биэриибит ыалдьытын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Бу Россия Федерациятын үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка өр сыллар үлэлээбит университет бэтэрээнэ диэххэ, бэйэтэ идэтинэн математика учуутала Анна Алексеевна Павлова. Анна Алексеевна үтүө күн буолуохтун. Үтүө күн. Анна Алексеевна Павлова Дьокуускай куорат төрүт олохтооҕо. Аҕата Алексей Николаевич Аҕа дойду уонна Дьоппуон сэриилэрин кыттыылааҕа. Үйэтин сааһын тухары гидрометеосулууспа эйгэтигэр үлэлээбит. Ийэтэ Екатерина Федотовна бэтэринээр үөрэхтээх. Анна бииргэ төрөөбүт балтын Вераны кытары иккиэлэр. Үрдүк үөрэҕин бүтэрээт, олоххо көхтөөх көрүүлээх буолан, Дьокуускайдааҕы хомсомуоллар хамсааһыннарын областной комитетыгар үлэлиир. Ыччаттар тутуу этэрээттэригэр бастыҥ көҕүлээччи быһыытынан сылдьыбыта. Онтон сайдыы тэтиминэн бэйэтин идэтинэн информационнай технология эйгэтигэр математика учууталынан өр сылларга үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Анна иистэнэрин, сибэкки, оҕуруот аһын арааһын олордорун астынар. Сылын ахсын Павловтар дьиэ кэргэн дьиэлэрин, даачаларын иһэ-таһа күөх үүнээйинэн киэркэйэр. Соторутааҕыта Анна хомуска уһуйуллан ытыс ымыыта ансаамбыл кыттыылааҕа буолан, араас сири-дойдуну кэрийэр куонкурстарга ситиһиилээхтик кыттар. Быйылгыттан Орто дойду туристическай кэлимҥэ Хаҥалас улууһун историятын туһунан кэпсиир гид буола сылдьар. Анна олоҕун аргыһынаан Владимирдыын икки уол оҕолоохтор. Тугу астыыбытый билиһиннэриэххэ дьоммутугар? Була бүгүн астыырга бэлэмнээтим первойга тыквенный суп диэн тыкваттан ити бэҕэһээ тыквабын былырыын үүннэрбит тыквабын быһан бэлэмнээтим. Онон крем-суп тыквенный диэн оҥоруохпут. Ол кэнниттэн рыбный пирог балык бүрүөгэ. Уонна бу зелентэн салат. Аха, үчүгэй дии. Онтон бу рыбный пирог буола биһи семьябытыгар коронный блюдо курдук кыра секреттэрдээх. Ону көрдөрүөҕүм бүгүн. Аха. Ото ийэм булааны олох үчүгэйдик суоратынан эҥин оҥорор тиэстэтин мин булааны аныгылыы бэлэм тиэстэ баарыгар слоенный бездрожжевай тиэстэни сөбүлээн туттабын. Кини туттарга да дөбөҥ уонна туох бустаҕына да үчүгэй диэммин. Аха. Онтон дьэ астыы-астыы билсиһиэххэ Анна Алексеевна бэйэн хайа дойдугуну бэйэҕин билиһиннэр Дьиэ кэргэҥҥин? Бэйэм буоллаана Хаҥаластан төрүттээхпин. Аҕам Хаҥалас Өктөмүттэн сылдьар. Ийэм буолла Сунтаар Киристээҕиттэн. Павлов Алексей Николаевич диэн туох сэрии бэтэрээнэ 18 сааһыттан төрдөнү сылтан сэриини Германияны кытта сэриини Прагаҕа түмүктээбитэ. Онтон сразу же Япония сэриитигэр ыыппыттар этэ. Уонна били 18-таах оҕо ыҥырыллыбытын иһин сэттэ сыл армияҕа сылдьыбыт киһи. Кэлэн баран хоту үлэлээбитэ, гидрометеоролог, ол кэнниттэн идэтинэн метеоролог. Хотугулуу станциялары Өймөкөөнүнэн, Томпоннон метеостанция начальнигынан үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн манна куоракка кэлэн били ыал буолан Димиҥҥэ үлэлээбитэ. Ийэм буоллаҕына Павлова Екатерина Федотовна диэн Киристээхтэн, Сунтаартан төрүттээх. Кини буоллаҕына туох идэтинэн дьиҥэр ветеринар быраастааны 68 сыллаах оннук үөрэҕин бүтэрэн баран мин сельхозка, речпорка ветеринарынан үлэлии сылдьыбыта. Ол кэнниттэн 68 сыллаахха аҕабын дойдутугар ыҥырбыттара экспедиция Шал Института космофизических исследований и аэрономии диэн институт экспедицията тэриллибитэ Шалга. Онно үлэҕэ ыҥырбыттарыгар онно баран баран ото ол кэнтэн ийэм уже идэтинэн буолбакка ол бастакы компьютерга эҥин үлэлээбит киһи. Биһи рыбный пирогпутугар хортуопуй кутабыт. Ачана кырбыахха дии? Кырбыыбыт. Тонкими слайсами Кырбаан баран бу пирогпут аллараа өттүгэр уурабыт. Чап-чараас гына кырбыыбыт. Бииргэ төрөөбүттэр биһи иккиэбит, балтым, билин наука доктора, генетик уонна билин саха культуратынан дьарыктанар Вера Алексеевна диэн. Бэйэм буолла кэргэннээхпин, кэргэним Владимир Никанорович провизор, Билигин билигин да үлэлии сылдьар. Икки уол оҕолоохпун. Улахан уолум Улахан уолум дойдутугар тохтообот оҕо, хайалары кэрэйэ сылдьар оҕо. Биир оҕом буоллаҕына дойдутугар тохтоон дьэ туох университекка департамент науки и инноваций диэҥҥэ үлэлиир. Чэ буолара буолла. Халыҥ гыммаппыт. Буһуон наада. Биһиги Өктөмтөн иһин көһөн Өктөмү билин даача курдук сыл аайы онно тахсаммыт оҕуруоппутун олордобут, оҕуруот олордор хоббим курдук, билин рассада түгэнэ. Идэҕинэ былаана математика учуутала диэтим дии. Математика учуутала. Дьэ, ол идэҕэр киирэххэ хас ханна үөрэнэҥҥин, идэҕин хайдах баһылаан, ханна үлэлээтин диэн. Мин буоллаан манна университекка ИАГУ оччолорго Саха госуниверситетыгар математическай факультеты 14 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон ыла ол кэнтэн кыратык комсомол, отон комсомолга үлэлээбитим. Обком комсомола, Мирнинский горком комсомола. Ол кэнтэ буоллаана туохха. Ол кэнтэ Өктөм гимназиятыгар тахсаммын учууталым ыҥырбытыгар Ноговицына Валентина Петровна диэн учууталым, математикам учууталы ыҥырбытыгар. Кыратык быһа түһүмсэ бу ханнык туох балыгы кутан эрэбитий биһиги? А, бу омулю куттум. Омуль Таймылырский омуль диэни атыыласпытым бэҕэһээ. Омуль омуль пирогка үчүгэй диэн туохтуубун. Тоҕо диэтэргин, от хотя эмиэ үчүгэй буоллаа дии. Сыалаах балык. Бу омуль текстурата нежный. Бу улаана уҥуоҕун иһин барын ыраастаан бараҥын хайаатын да? Уҥуоҕун ыраастаан бэлэмнээн аҕаллым. Хайдах гынабын дии. Ыраастаан бараммын туохтуубун кыратык аҕыйах ууга притуши гына түһэбин. Оччоҕуна наһаа до конца буһарбаппын. Били уҥуоҕа үчүгэйдик кэлэрин курдук. Уҥуоҕа туспа хаалан хаалар. Оччону бу ол кэтэ ылгыырга аҕыйах буолар. Манна ол кэтэ рис кутабын. Риһин буолаарый рассыпчатый. Ону буоллаҕына туохтуом, кыратык бу этин кытта буккуйуом, били наһаа туспа барбатын диэн. Бу балык этин кытта буккуйуохха. Сөп. Уонна бу манна уонна мантан туох да кутуллубат. Этинтэн лук, лук кольцами. Ага. Кольцами быһа туруом. Өтөр кэпсээн испиккин халха. Математика учууталынан үлэлээбитим Октемский, Октемский лицей диэҥҥэ, гимназия, Биһи саҕана Артемская гимназия этэ. Ол кэнтэн сэттэ сыл үлэлээммин онно биир үчүгэйкээн выпуһу таһааран бараммын, ол оҕолорбун кытта кэргэним били куоракка үлэҕэ көһөн куоракка киирбиппит бэйэбит эмиэ. Ол кэнтэ университекка үлэҕэ киирбитим. Управление по внеучебной работе диэн аһыллыбыта оччолорго саҥа. Онно отдел студенческого самоуправления диэн отделга начальнигынан киирбитим. Онно дьоммут дьэ стройотрядтарбытын сөргүтэ сатаабыппыт, школа актива эҥин диэн ыытар буолбуппут. Онтон онтон арый улаатаммын преподавателлэри кытта үлэҕэ уже били учебно-методическое управление диэҥҥэ ыҥырбыттарыгар онно барбытым. Оннук үлэлээн дьэ былырыын бүппүтүм үлэлээн. Билигин бочуоттаах ньылаҥҥа олороҕун. Аха, сынньалаҥҥа олоробун. Арый тоҕо уурайдым диэтэххэ, били туох. Ааспыкка преподавательбын көрсүбүтүм концерга. Екатерина Семеновна Никитина. Мин университекка киирэрбэр үөрэппитэ. Билиим буолана пенсияҕа олорор кэммэр киһим үлэлии сылдьар билиинигэр дылы. Наһаа соһуйбута. Пенсияҕа бардым диэн. Оттон мин ийэм тоҕуһун төрдүгэр сылдьар. Ону ийэбин кытта билин наар үлэҕэ сырыттаххына сарсыарда бараргар ийэм утуйа сытар. Киэһэ сылайан кэлэҕин ийэм уже ийэм кэпсэтиэн баҕарар да мин уже сылайабын. Оннук ээ. Ол иһин ийэбин кытта пока кыахтаах, онно манна сылдьар кыахтаах эрдэҕинэ били туохтаатым. Ийэбин кытта сылдьа түһээри. Ону таһынан, конечно, барарым кэлэрим иһин биир элбэх эбит. Оттон наһаа эмиэ олоххо көхтөөх киһигин дии. Аха. Пенсия тахсан бараммын эмби сүгүн олорбоппун. Били хайда эрэ иитиим арый нуучалыы соҕус этэ. Тоҕо диэтэргин алта сааспар дылы мин манна Гимииҥҥа үөскээбит оҕобун. Нуучалар ортолоругар олох сахалыы билбэт оҕо этим. Оскуолаҕа киирэрбэр Өктөмҥө Нууча били шаалга үлэлиир буоламмыт эмиэ онно кэлиилэр барылар элбэхтэр, барыта эмиэ нуучалыы эйгэ. Ол иһин барыта нуучалыы үөрэммитим. Оскуоланы нуучалыы бүтэрбитим. Университекка киирэммин дьэ нуучалыы миигин однокурсниктарым нуучалыы билэр, нуучалыы хаҥарар кыыс курдук өйдүүллэр. Ону буллаана ону чэ ото иһин хырытаам дии улаханнык туохтаабаккабын наадыйбаккабын то биэһаммын туоларым саҕана хайда эрэ били сахам уһуктар дуу хайдах ту хааным тардыр онон били туох сахалыы аахпатахпын сахалыы хоһоон бүтбэтэхпин ону ситээри дуу хайдах ту ити фольклорга сылдьабын билин Лена Егоровна Митрофановна Егорова диэн удьуор утумун уһугуннарыы диэн туохтаах уһуйаанна группалаахпыт онно сылдьан эрэбин аны ийэм иистэнэр этэ эбэм эбэм тикпит туга баар куруму билэтэ биир соҕотох ону мин хайда эрэ ол курумуну туохтуохпун баарбытым били ситэриэхпин баарбытым били паара гынан наһаа үчүгэйдик таҥалай ойутунан тигиллибит куруму э билэ ону били таҥалайы ону манан үөрэтэ сатаабытым били ону хайдах тигиллибитин көрө-көрөбүн даҕаны сатаабатаҕым ол иһин биһи дьиэбитигэр туох биллэрии тахсыбыта ким төрүт иискэ дьарыктаныан баҕарар киһи биллин диэн. А, эһиги дьа олорор дьоҥҥутугар группатыгар Да, Петровского 5 диэн наһаа тысыжылаахпыт. Онно буоллаана народ мастера Людмила Петровна Жиркова переспин көрөбүн. Уонна буоллаҕына а арыыбын умнумуохпун Хара биэрэс кутар эбиккин. Кыратык перестиибит. Лук куттубут, биэрэс куттубут. Кыратык для аромата лаврушкалыыбын. Лавровый лист. Наһаа элбэх буолбата. Уонна буоллаҕына туох арыылыыр эмиэ үчүгэй. Амтанын тупсарар, бу риһи марый туох рискэ эмиэ үчүгэй. Ол иһин ити. Ол иһин били туохпут тиэстэбит эмиэ сыалаах арыылаах буолла эмиэ минньигэс буолар. Оннук төрүт иискэ киирбитим. Төрүт иһинэн дьарыктана хаһыртахпына илиибин тоһуппутум. Уҥа илиибин. Ону дьэ разработкалары, наһаа үчүгэйдик разработкалары дьүрүйээнэ ватсабынан били ватсап барахсан сила дии буолла. Онно курдук аха. Ватсабынан биллэри кэлбитэ дьүрүйээнэ үөрэххин ырар диэн. Ону оттон уҥа илиим алдьаммыт сатаан истэммэппин ыламмын туохтаатаам диэн ол хомуска үөрэнним. Онно үөрэнэ сылдьаммын бабушкалары көрүстүм. Үһүс көлүөнэ оскуолатын туохтара курсистара. Ыты сымыыта диэн ансамбль членнэрэ. Наһаа үчүгэйдик онно бииргэ сылдьыбыппытын кэннэ ыҥырдылар. Мин буолла ханна ол хомуска постоянно дьарыктаныахха наада буолла. Ыллын дааны киһи кыратык үөрэннин дааны иһин биир дьарыктаныаххын наада. Хайда эрэ оччону биирдэ сатыыр буолла. Ол биэс занятиеттан, 10 занятиеттан тугун тахсыбат. Онно наам дьэ хомус ийэ атластын. Хомус ылан, ылан. Били хомус мээнэ хомус буолбатах эбит маастардар киэннэрэҥин диэн арахсар араас тыаһа даан арахсар буолуо тыаһа даатын били тон низкий тон высокий звонкий уонна туох сыыйа тарды киэнэ уһун тыыннаах чычаахтыаххын баҕарар буоллахына кылгас тыыннаах буолуохтаах барыта итинник атта былырын эн миэ мээнэ хомус туохтаабат уһун тыыннаах хомус атта былырын хатаабат Оннук. Ол кэнтэн буоллаана Оһо холбообутум. Очень хорошо. Оннук гынан ол ыты сымыыта ансамбльга киирэн хааллым. Ол 17 18 туһуллаах этэ. Онтон ыла биһиһин бииргэ сылдьаммыт ол бабушкаларым бары саамай эдэрдэрэ мин буолан биэрдим онно. Бабушкаларым бары саастаахтар, Билигин саамай хаастаахпыт Евдокия Дмитриевна Борисова 85-ин туолаары сылдьар. Онну хеттуоннарын ааспыт бабушкалар. Ол да буоллар наһаа активистар. Бардыгар көхтөөхтөр. Вообще үһүс көлүөнэ оскуолата диэн хаастаах дьоннорго наһаа наадалаах эбит. Били коллектив да курдук бырааһынньыктары да ыытар. Дьэ, наша буолла дии. Бу примерно маннык гынабыт. Ол кэнниттэн тугунан биһэбит? Арина хотоҕун? Ох, сымыытынан. Сымыытынан. Очон арыы румяный буолар. Уонна буоллаана биир албаһы биллим. Бу слоеный тиэстэ быстаххына туохтуур хайда эрэ тохто сылдьар буолар. Уонна крошиться диэн буолар дии. Аха, ону буоллана эрдэ надрез оҥордоххуна онон быһар ордук табыгастаах эбит. Ол бабушкаларбын кытта сири Сибиири бараатыбыт. Аха, ол аҕыһуом хеттуомутун аастыбыт тэҥин диэн атахпыт ыалдьар эҥин диэбэттэр. Наһаа үчүгдүк бастаан Сербияҕа Лариса Риасовна Колокоская ыҥырыытынан Сербияҕа Болгария баран кэлбиппит. Ол кэнниттэн онтон кэлэн иһэммит арай Москваҕа бриллиантовые нотки күрэх күрэх буолар эбит диэн иһиттибит. Кыратык маннык надрез били ханан быһабын Онон туох буолар. Оччоҕуна кини бу били вилканнан туохтубут дии. Дьөлөбүт ол оннугар как раз эмиэ почти дьөлүллэр. Уонна манан суола хаалан хаала ол сурааһынынан быстахпытына как бы үчүгэй. Эн олох наһаа аккуратный буолла дии. Дуо. Ол математик киидиэ курдук. Ох, нөҕүллэбин Төрдүн батын тэбис тэҥҥэ туттан оҥордун дьолох. Бу кэннэ уже угуохха иһин. Төрдү мүнүүтэҕэ. Угабытте. Таймердаах тоһуохтуман тыкыбыт. Маны тугун бириэмэтин бэйэбит көрүөх наада. Аха. 15:40. Кини көрөөччүлэр биһиги бөрүөкпүтүн духовкаҕа уктубут. Аны төрдү мүнүүтэ инник буһуа буһар. Онон биһигиннин бииргэ буолуҥ, билигин кылгас угуйукка тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Сөп, аны билигин күөспүтүгэр киирэбит. Аха. Үүн тыкваннан миин оҥоробут. Анна Алексеевна, бу бэйэн үүннэрбит тыкваны аҕаллым бүгүн. Бэйэм үүннэрбит тыквам. Ийэм сөбүлээн туохтуур үүннэрэр тыкваны Төһөннөн улахан да киниэхэ үчүгэй. Мин буоллаана орто тыквалары сөбүлүүбүн. Кинилэр сразу аска бараллар. Оту балар тэһин тураллар. Бу холобура үчүгэй баайдык турда дии. Маннык кырбыыбыт. Мен манны эмиэ кутуом дии. Аха, итини эмиэ кутаҕын. Аха, улахан тыква буолбут тикчик. Ону хайдах харайдыгытый бу тыкваны? Просто дьиэҕэ сытар. Сытар туох да буолбат. Туох да буолбат. Мэһэй-таһай буолар. А так тыкваннан барыанньа да оҥорооччубут, джем үчүгэй баайтык тахсар. Уонна выпечкаан киһи кутар. Биһи буоллаана обычно тоҥорон ыраастаан баран тоҥоробут уонна үксүн миин оҥоробут. Кыра уулуубут уонна кыратык тустуубут. Аха барытын туохтуун улаханнык мээрэйдээбэппин, били туох курдук. На вкус бэйэм амсайан көрөбүн, или уонна илиибинэн үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Итинник буһар. Сымныар дылы буһар. Ты били салат оҥоруохпутун. Бу буоллаана салаакка мин пекинскэй хаппыста аҕаллым. Уонна бу бэйэм үүннэрэр Кейл диэн хаппыыстабын аҕаллым. Сайын кини туохха үүнэр, били оҕуруоппар үүнэр, листовая капуста кейл диэн. Белковая хаппыыста, диетическай. Наһаа сөбүлээн хиибин. Ол кэнниттэн били түөрэн ыламмын, кыраларын түөрэн ыламмын, аҕаламмын туохпар түнүкпэр турарым. Сөп. Онон наһаа үчүгдик Дьону хаппыыстаттан салат салат Так, манна же оҥоруом да? Ханна оҥоробун? Аһаа, уонна бу туох бугенвилия диэн сибэккини үүннэрэбин. Аха. Били Турцияҕа, Италияҕа бардахха маҕан стена фонугар үчүгэй бай маннык пышный малиновай сибэккилэр баар буолааччылар бутта. Ол сибэкки. Билиэн кини буоллаана үчүгэй диэн уже улахан соус буолла уонна сылга түөттэ биэстэ сибэккилиир пышный баайдык. Онон билигин диэбэр сибэккилээн бүттэ диэххэ сөп. Ол уонна билигин өктөмҥө таһаардахпына уже сотору от ыйын ортотугар сибэккилиэ уонна атырдьах ыйыгар массовое цветение буолар. Ону таһынан билигин наһаа үчүгэйдик гортензия диэн сибэкким сибэккилии турар. Олох кыра череноктан заказтаабытым интернеттен, онтон онтукам улаатан тиһин улахан соус буолла. Оны төсө тугу үүннэрэҕиний оҕуруот аһыттан? Оҕуруот аһыттан чэ обычный туохпун үүннэрэбин, биһиэнэ туох курдук. Но ийэм кырата диетическай астана астаах, ол аһыахтаах, ол иһин буоллаҕына мин киниэхэ туох. Бу кейл диэн листовой хаппыстаны олордобун. Кейл, наһаа үчүгэй Мохлобура махровый. билигин бэйэн дьиэҕэр олорпутун кунаҕаллын да? Аха, диэбэр түннүкпэр үүнэн турар. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха. Хаһан Кыһыннары баҕа үүннэрэҕин да? кыһыннары, кыһыннары пекинка атыыластым, кыратык мантан эптим. Ханна атланарый бу сиэмэтэ? Оҕуруот тугар баар булар Оҕуруот тугар баар. Листовая капуста кейл диэн. Листовая капуста. Уонна Савойскай хаппыстаны билэн туһана туохтуубун, үүннэрэбин. Итинник. Вот уонна обычные перцы, баклажаны эти. Бу маны борго уктун даан үүбээти үүнэн кирэн барар да? Үүнэ хаппыста курдук үүнэр. Мин чааһынай дьиэҕэ уу кэлэрэ барара били барыта хаччы буоллаа дии. Онон күһүн помидорбун эҥин астаан бараммын уутун сибэккэмнэ кутабын. Били тохтубун. Онтугум наһаа үчүгэйдик кыһыны быһа туран баран саас эрдэ үүнэн бараллар. Онно обычно черини кутабын, онтугум буоллаана билиэн туохтуур. Черри туга тахсан, холобура билиэн сибэккилии турар уже. Онтугум май ыйга уже иһиэхпит. Салааппыт бэлэм буолла. Салат практически бэлэм. Туус оннугар бу соевай куттум. Кыратык, кыратык бальзамик уксус для кислости. Оччоҕуна эһиги дьиэҕитигэр хатыр маннык туох хоустуга ыһыытта? ПП хоустуга ыһыытта? ПП соус Ото ПП благодаря маме. Оннук ээҕим хастаах киһиэттэн аһа үөлэ көрүлүөхтээх буллаҕа дип. Доруобуйаҕа бартын эмтиэлээҕэ ыһыатыр буолхатти. Оннук белковай аһылык наада. Оннук. Оттон хаамай оччоҕуна бэйэн эмиэ диетаны төһө тутуһаҕын, доруобуйаҕа доруобуйа өттүн киирэр буоллахха, эккин-сииҥҥин хайдах чэбдигирдэҕин диэн. Аһыырбы сөбүлүүбүн. Основном оҕуруот аһын сиирбин сөбүлүүбүн. Ийэм этин сиир, мин боллоону оҕуруот аһын балыгы ордоробун. Ол иһин манна оннук хааллым диэххэ сөп. Хомустуурун таһынан өссө тугунан дьарыктанаҕын диэн чугайда. Ото олорон олорон эрэ иистэнэбин. Туран ол фольклорга сылдьабын. Онно иһин хоһоон үөрэтэбит, тойукка үөрэнэ сатыыбын, кылаһам пока наһаа тахса илик эрэн да буоллар, анаабар ото ырыалары иҥин биллим. Аха, онон үчүгэй, сылдьарым үчүгэй баайы. Һин туохтаахпыт, түмүктэрдээхпит, былырыын Туймаада ыһыаҕар дьүрүскэн куолас буолбуппут. Аха, быйыл буоллаана саас диэн фестивальга Саас диэн фестивальга хомуһунан бастакы степеннээх лауреат буоллубут. Бу ыам ыйыгар Санкт-Петербурга фестивальга бараары сылдьабыт хомусчуттарбын кытта. Хомусчуттарбын кытта уонна туоха сылдьыбыппыт, Сочига сылдьыбыппыт, фестивальга Казаньга сылдьыбыппыт, Японияҕа, Сербия, Болгарияҕа итинник ырыттыбыт. Ити ол бабушкаларбын кытта. Холобура, бабушкаларым оло тэтиэнэхтэр ону манна наһаа интириэһиргииллэр, наһаа активнайдар. Быйыл былаана бу кулун тутартан экскурсовод буолан эрэбин. Ити группа компания Орто дойду диэн бар. Аха, онно биэс экскурсияны туохтаабыппыт, разработкалаабыппыт. По истории Якутии, флоре фауне Якутии. Хаҥалас эҥэр Хаҥалас эҥэр. Дойдум буолан Эркээни хочото. Чугас булаан дьонно дии. Оннук. Уонна булаан иһин бу 5-6 экскурсияны уже ыыттым. Ону дьоннор интириэһиргээтилэр. Туох дииллэр? Иһин билбэтэхпитин иһиттибит дииллэр. Аха, мин улаханнык баар интерес суох буолуо дии саныыр этим даҕаны куллаты куллатыны дааны вроде куллаты куллаты диэбит дааны дьоннор билбэттэр эбит. Онон били дойдубун көрдөрө сатыыбын. Быйыл ол бабушкаларбын оннук экскурсиялатан музей образования Артемской средней школы ырыттыбыт Хангаласского района. Онно быйыл оскуолабыт 105 сылын туолла. Онно наһаа үчүгэй музейдаахтар. Онно ырытыннардым. Сөбүлээтилэр. Испитигэр буллан эмиэ Үктэл диэн творческай студиялаахпыт. Жаркова Людмила Петровна народ маастара. Биһиги бастакы саҕалааччылар 11 буоламмыт уже били аспирантураны бүтэрэн эрэр курдук сэттис ахсыс сылбытын дьарыктана сылдьабыт. Ол түмүгүнэн буоллаана бастаан олох хатаан иистэммэт дьоннор билимин таҥалай сиигин тигэргэ үөрэнэ кэллээмди бастаан сииги олох билбэт эбиппит. Билигин бисеры бастаан тигэрбитигэр эмиэ арааһын да билбэппит, өҥүн да дьүөрэлиитин билбэппит. Дьэ онно барытыгар үөрэнэ сатыы сылдьабыт. Билиҥээҥи тылы үөрэнэбит. Бытахай малтан, суумкаттан, халадаайга, халадаайга, хилиэччиккэ соҥҥо тиийэ тигиннибит. Полностью комплект буолан бу ахсынньыга, былырыын ахсынньыга этнората Москваҕа бастаан турардаах. Бастаан кэллибит. Именно сахалыы соммутунан илдьэммит. Барытын бэйэҕит тигиннигит? Барытын бэйэбит хаттык таҥастыын, бэргэһэлии, дьабакалыын, өттүк симэҕэ эҥин полный комплект буолан, онон Хомуска дьоҥун кытары дуу? Суох туспа. Иис кэнэ туспа Иис туспа. Фольклор туспа. Үс коллективтаахпыт. Үс туспа коллективынан олох дьарыктын дии. Көхтөөх эбиккин дии. Ото үчүгэйдэр бары хайда эрэ эйгэ туохтуур курдукпут. Эйгэбит биир курдук. Күндү көрөөччүлэр билин кылгас тохтобул, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Итиэн эттин дии мин алта хааспар диэри олох сахалыы хаҥарбатах оҕобун диэтин дии. Гимиин оҕото. Гимиин ол алтуону сыллардаах гимиин ол ону билигин да нуучалыы соҕус дии. Оччолорго олох нууча этэ барта Холобура оҕолор төрөппүттэр оттон оҕолорун нуучалыы оскуолаҕа иҥ берэллэр дии холобура. Итиннэ хайдах туох сыһыаннааххын көрүүлээххин оннук Бэйэм эмиэ туох иһигэр син бир сахалыы хаҥа иһиллиэхтээх дии саныыгын. Оннук дии саныыбын, бэйэм онно кэлэ сатыыбын даҕаны, конечно, туох соҕус. Куоракка олорон мин оҕолорбун холобура сахалыы детсадка биэрэ сатаабытым. Били бэйэм сахалыы билбэт буолам, үчүгэйдик билбэт буоламмын дуу, ну, оҕолонорум саҕана уже үөрэтэрим буоллаа дии. Олох нуучалыы билбэт оҕолор этилэр. Алта хаастарыгар дылы. Төптөрү буолбут эбит Аха. Но куоракка киирбиппитин кэннэ, к сожалению, сахалыы билбэт буола хааллылар. Ото өйдүүллэр буллаҕа дии. Өйдүүллэр, өйдүүллэр, хин өйдүүллэр өйдөөрү гыннахтарына. Өйдөөбөппүт диэтэр өйдөөбөттөр. Ото баар ба эмиэ эн курдук кэлин эмиэ Мин оннук диэн эрэнэбин, этэ сатыыбын оҕолорбор. Кэлиэхтэрэ буллаҕа дии. Сахалыы тыыҥҥа, сахалыы туохха. Эһиги, эһиги иһин биир сахаларгыт, хааҥҥыт уһуктуо. Ханна да барбаккыт диибин. Аха, онон сахалыы таҥас тигэ сатыыбын кинилэргэ эмиэ. Кэргэним эмиэ соҕуруу үөрэммит эҥин буолан улаханнык сэргээбэт этэ. Дьэ билигин арыый сахалыыга төннөн эрэр эмиэ. Ыһыахтарга сылдьабыт. Ол, ол кэнтэн били хайда эрэ саха фольклорун эҥин кырыымпаҕа үөрэнэ сатыыбын. Били хомуска үөрэммитим курдук били хайда эрэ аха киһи билиэн баҕарар буоллахына барыта оннук курдук. Төрүт дьарыктан хаалаабыккын дии. Истэнэн, хомустаан дии. Манта хадыр үрдүнэн аннан буолбакка оло төрүт дьарыктан хаалаан били ис искиттэн били хатыыр эбиккин дии. Отонну курдук буолан тахсар. Били таҥас тик кыраһыбай таҥас тигэн бараммын мээнэ кэтэһэлдьиэм да. Ханнары көстүөхпүн наада. Ол иһин хомустаабытым эмиэ үчүгэй. Онон барыта туох курдук. Аны тойуктуубун оччоҕуна. Тойукка үөрэнэ Үөрэнэ хатыыбын хатаан үчүгэйдик. Кылыһах саха киирэ бардыгар баар дииллэр дии. Бардыгар баар дииллэр, онто ханна эрэ миэнэ ыраах соҕус. Кэлиэх курдук буолар даҕаны пока үчүгэйдик кэлэ илик. Ол аата баҕар академическай куоластааҕым буолуо диэн наоборот. Ким билэр. Төрүтүн. Олох били математик буолам олох ыллаабатах, наһаа үҥкүлээбэтэх киһи этим. Творческай били айар эйгэттэн арый тэйиччи оҕус Оннук этим. математика, сыыппара өттүн ыртаҕан билэн. Оннук этим. Онтон творчеством били аһыллан туохтаатым. Хэп. Дьэ бу туохпут тыквабыт дии. Аха, маны буолан наһаа үчүгэй блендердаан кэбиһэбит. Так, все. Уонна мин сливочный сыр кутабын. Плавленый сливочный сыр. Где-то. Ону таһынан бу туох порошок. Помидорный, томатный порошок диэн оҥоробун. Томаппын суши дьиҥэр томат, помидор бөҕөтүн олордобут. Онтугабыт переработкабыт лечаны эҥин таһынан вяли гынабын уонна куурдабын. Куурдан порошок оҥоробун. Аска эҥин приправаҕа кутар курдук. Арыы маннык бу тыква приторно-сладкай буолуон син. Ону арыы туохтаан бу кислайын оҥорон биэрэр. Амтана хайда эрэ легкай буолар. Крем-суп. Дьэ биир түргэн тархан бириэни миин буолла. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги дьэ балыкпыт, бөрүөкпүт буста, онон үөрэ-көтө хостуубут. Күүтэн-күүтэн ровно түөрт минута буста дии. Ровно 4 минута буста. Анна Алексеевна олох били геометрическай диэби курдук наһаа үчүгэй пирога, балыктаах пирог. Кырдык хойут үстүн сеп. Сойут үстүн ол кэмгэ биһи чэйбитин көнөрүөхпүт. Бу кучу чэй Кучу чэй бэйэбит хомуйбуппут однокурсниктарбытын кытта сайын тахсаммыт хомуйабыт, ферментациялаан чэй оҥороммут сылы быһа иһэбит. Чэйбитигэр аны тугу? Кучу чэйбитин мин сөбүлээн сибэккитин эмиэ хомуйан хатарабын. Онон били кырыһыбай буоллун диэн туспа Ферментациялаабакка үчүгэй баайдык ароматы эҥин наһаа үчүгэйдик биллээччи бу кучу чэй. Доруобуйа наһаа туһалаах, гормональныйга эҥин. Ото кучу чэйи күннэтэ иһиэххэ сөп дуо диэн? Күннэтэ иһиэххэ син. Эбэтэр арыы дөрүҥ-дөрүҥ иһэр үчүгэй дуо? Только наһаа постоянно буолбатах. Туох диэн этэллэр. Били тромбоз, варикозтааһын буоллахына не рекомендуют. Железо, если много, тоже не рекомендуют. Гемоглобинын үрдүк буоллаҕына не рекомендуется. Ага. А так, уонна били хайда завари гынаргыттан тутулуктаах. Ферментацията кытаана хараҥа чай буоллаҕына бодрит, зеленый буоллаҕына били зеленый чай курдук. Онон эмиэ. Ити бэйэн үргээн ылаҥын хатарбыткын аҕаллын дии. Аҕаллым аха. Онно бу сибэккитин эҥин барытын хомуйуом. Ханна үргүүгүнүй Хаҥаласка үргүүгүн? Хаҥаласка уонна манна куорат таһыгар однокурсниктарбытын кытта биһиги Кучу чай диэн компания командалаахпыт. Алло барыта мээнэ буолбатах өттү. Бу пирогпутун кыратык астыахха. Пирогпуту там сайыр буолбут дии. Амсайын бу. Бу силиконовая подложка буолан ол иһин быһаҕынан буолбакка бу маһынан хайыбын. Бу көрүй, наһаа үчүгэй бу быспыппыт тугунан хайаатахпытына бу лишний раз не, не ломается. Бу туох тиэстэ буолан үчүгэй баҕайы. Слоеный тиэстэ буолан үчүгэй. Хрустящий буолбут. Эн көрөргөр ровно буспут дии? Ровно. Үчүгэй дии? Маннык примерно маннык гынах. Мииммэр буолла туох кутабын? Семечка, зелень для украшения. Так. Салааттыахха. Дьэ бу Анна Алексеевна бэйэтэ үүннэрбит салаатыттан Онна буланы Пекин хаппыыста да бар дии манна. Сайын пекинканы олордобун, наһаа үчүгэй үүнэр. Бу кыһын эрэ атыылаабын табаарыстарбытыттан. Анна Алексеевна олох оҕуруотчут бэрдэ, асчыт бэрдэ, итиэннэ оттон дьэ ибээҕит иһиттигит, көрдүгүт. Бу оҕо сылдьан саха тылыгар наһаа сыстыбакка гынан баран балта сааһыгар диэри олох сахалыы хаҥарбатах эбит уонна дьэ бу кэлин кэлэн бу төрүт култууратын, итэҕэлин олох төрдүттэн олох маннык эргитэн таһааран диэбиккэ ылла дии. Барытын булааны маннык төрүт биһиги дьарыкпыт нөҥүө, иис нөҥүө, тойук нөҥүө, бу фольклорбут нөҥүө, хомустаан даҕаны тыаспыт-ууспут да нөҥүө кырыымпаҕа кытары үөрэммит. Онон дьэ кырдьык даҕаны Туймаада ыһыаҕар кыттабын. Туймаада ыһыаҕар кыттаан бу туохха олоххо көхтөөх буолан тас да дойдуларга тиийэ, Дьоппуонньаҕа тиийэ хомус тыын дьүрүһүппүт киһи буолар. Онон кырдьык даҕаны наһаа үгүс киһиэхэ холобур буолар. Бу киһи сааһыран баран дьэ бу бүттүбүт, онон онлоробут диэн буолбатах эбит диэн киһи бұл дьэ олох хайа баар эйгэтигэр көхтөөх буолуохтаах, онон дьэ кырдьык даҕаны наһаа үчүгэйдик кэпсээтин, олох наһаа астынным. Махтал ыҥырбыккытыгар. Анна Алексеевна уонна дьэ эйиэхэҕэ бу баҕа санаа бастыҥын анаан тураммыт бүгүн бу биэриибитэр кэлэн ыалдьыттаабыккар өйдүү саныы сылдьаргар бу Россия норуоттарын кухнятын кэпсиир, үрдээх үчүгэй бу маннык ойууларынан көрдөрөр ырысыаптардаах кинигэбитин бэлэх уунабыт. Бу кинигэ эйиэхэҕэ хаһан эрэ читтэр биэриигэ ыалдьыттаабытым диэн саныыргар өйдөбүнньүк буолуо диэн саныыбыт. Онон баһаалыста үөрүүнү кытары туттарабыт. Илэйэ үтүө буолла. Махтал. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, асчыт буоларым буолуо үчүгэй. Дьэ, уонна дьэ, сайын көрөн минньигэстик аһаа. Минньигэстик аһаа. Бу тыкваттан аһаа өлүүнэ бэйэм миини. Тыква наһаа түҥүмтиэлээх диэн биллэр дии. Быарга үчүгэй, желудочно-кишечный тракт үчүгэй. Ин боростой ууга буспутта диэтэххэ аптаннаахпыт да. Үчүгэй эбит. Эһэнэ буолбата. Оны эн бу сиэмэнэн киэргэтэн биэрбитин дии. А то онно полезные минеральные эти все вещества баллар. Үчүгэй минньигэс баҕайы. Уонна ото салааппыт, ата бэйэ үүннэриитэ. Салат белковый. Намсайаарын үчүгэй. Наһаа үчүгэй уонна дьэ пирогпутун балыктаах, ристээх, духовкаҕа буспут пирог. Менин курдук диетическай аҕыйах тустаах. Ну, Үчүгэй эбит. Үчүгэй. Кырдьык таҕа диетическай эбит дии. Салатын тууһа как раз сөп оҥорор. Как раз. Били туох дииллэр диэн сөпкө аһааһынын чэгиэн буолуубут уһун үйэлэниибит туруга буллаҕа дии. Кырдьык тугу сиирбиттэн тэппит сиимит имэ тутуллар буллаҕа дии. Оннук аһаа. Сөпкө аһыаҕын уонна олоххо көхтөөх буолуоҕун диэн баргытыгар ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэр өрүү даҕаны бу курдук минньигэстик аһаан бу кучу чэй кучу чэйи кутта миэхэҕэ эмиэ Бу отон барыанньа бэйэбит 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 дойдубут отом аһа оннуттан барыта бэйэ киэнэ буолла наһаа кырдьык ньимтилээх аһы бүгүн астаан көрдөрдө идэтинэн математика учуутала бу уонна билигин оттон олох айар эйгэҕэ сылдьар киһи Анна Алексеевна Павлова Анна Алексеевна дьэ махтал. Курдук өрүү даҕаны көхтөөх буолуохха. Сөп. Чэгиэн туругу. Эһиги эмиэ чэгиэн буолун, үгүс үөрүүлээх күннэнин, уһун уруйдаах олохтонун, салпат саргылаах саастанын. Вай, наһаа үчүгэй дии. Махтал. Кини көрөөччүлэр, өрүү минньигэстик аһаан, уонна аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.